بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Аллагь Таала тек я лугьузвай тарсар чна давам ийизва. Агакьнава чун Аллагь патал, Аллагьдин тӀварцелди ва це лагьана тӀалабайтӀа, элкъуьрмир це. И месэла чӀехи месэлайрикай сад я. Ви мусурманвиле проблема ава, иман зайиф я ва яки тавгьидда проблема ава лагьай чӀал я. И месэла чаз чир хьана кӀанзава, яни мус Аллагь Тааладин тӀварцелай, Аллагь Таала патал тӀалабайла гана кӀанзава ва яки мус гуз жедач. Ва гьакӀни инсанривай тӀалабиз ихтияр авайдини. Сад лагьайди, Къуръанда Аллагь سبحانه وتعالىди Мугьаммад пайгъамбардиз лагьанва хьи, صلى الله عليه وسلم: وأما السائل فلا تنهر. Ва амма ва суал гузвайди ва яки тӀалабзавайди гун тавуна ва яки жаваб гун тавуна, куьмек гун тавуна чукурмир, гьарай гумир. Иер гафарал, хъсан гафарал жаваб гана кӀанда. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: квевай куьмек тӀалабайтӀа, куьмек ая гьадаз. Аллагь патал тӀалабайтӀа, це гьадаз. Квез дявет авуна эвер гайила, жаваб це. Квез хъсанвал авуртӀа, гьадан хийир эвез хце. Эгер гьадан эвез хгудай шей тахьайтӀа, гьадаз дуьа ая, та вуна фикирдалди, за акьван дуьаяр авунва хьи, гьадан гайидан эвез хганва лагьана фикирдалди. И гьадисда вуч лагьанай? Аллагь патал, Аллагьдин тӀварцӀелди ва тӀалабайтӀа, це лагьанва, им эмир я. Гьадис Абу Давуда ва масабуру риваятнава, имам Тирмизи ва Агьмадан гьадисда лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: ألا أخبركم بشر الناس, виридалайни шар, пис инсандикай за квез хабар гудани? Аллагь патал тӀалабайла гун тийизвай кас я лугьузва. Ва са гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва хьи, Аллагь Тааладин лянетдик акатнавай инсан ам я, Аллагьдин тӀвар кьуна тӀалабзавайди, це лугьузвайди. Ва гьакӀни Аллагьдин тӀвар кьуна, Аллагь патал тӀалабайла, це лагьайла гун тийизвайди. Кьведни лянетламиш хьанва лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, яни Аллагь Тааладин рагьметдикай атӀанвайбур я. Сад лагьайди, алимри лугьузва, Аллагь Тааладин тӀвар кьуна дуьньядин шейэр тӀалабдай шей туш. Эгер зарури гьал яз кӀеве гьатна, игьтияж хьана инсандиз, маса чара амачиз тӀалабзаватӀа, ва жедайвал куьмек гана кӀанзава лугьузва, гьатта бязи алимри важиб я лугьузва. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди вуч лагьанай عليه الصلاة والسلام: Аллагь патал ва тӀалабайла це. Гьелбетда, ви гьахъ тӀалабиз хьайитӀа, месела, ви кӀвал це, ви машин це, ви жибинда авай кьван пулар вири це. Гьелбетда, а чӀавуз ам адан гьахъ туш, адаз гузвач. Ина ихтилат вавай жезвай 1 манат, 5 манат куьмек жезваз, ам кӀеве гьатнаваз, це лагьайла, вуна жаваб це лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. На фикир це, ва атана са шей тӀалабзава сада, вуна гузвач. Хъфена са машгьур, са гьуьрмет авай са инсандин тӀвар кьуна лугьузва хьи, зун гьадан тӀварцелай атанва, гьада ваз лагьанва хьи, заз це. Вуна гьа гьуьрмет авай инсандизни гьуьрмет тавуна гузвач. Има гьуьрметсузвал акъатзава. Бес Аллагь Тааладин тӀвар кьурла манат гуз тахьун, имани ви иманда, ви тавгьидда проблема ава лагьай чӀал я. И аятриз, и гьадисриз килигна бязи алимри, яни игьтияж аваз тӀалабайла ва жедай 1 манат, 5 манат, 10 манат куьмек тавурла, вун гунагьдиз аватзава лугьузва. Бязи алимри туш лугьузва, والله أعلم, гайитӀа саваб я, гун тавуртӀа машат авач лугьузва. Ва гьакӀни хьун мумкин я вуна гузвай инсандиз гайитӀа гьадаз зиян я. Яни беден авай, сагълам инсан я, кӀвалах жезвай. Вуна ам а чӀурукӀа вучиз вердишарзава? Ам хъуьтуьл иер гафарал гъавурда кутур хьи, я стха, вавай кӀвалах жезва, ша инша за ваз кӀвалах гуда, ва яки ихьтин кӀвалах ая лагьана, хъуьтуьл гафарал гъавурда кутур. Бязи алимри лугьузва хьи, и гьадисрин мана инсандин вичин гьахъ тӀалабиз хьайитӀа я. Месела, кесиб инсан я, чизва хьи ваз закат авайди, закат эгьли я. Лугьузва хьи, Аллагь патал а закатдикай це ман, гьа чӀавуз це лугьузва, элкъуьрмир. Ва яки вав бурж ганвай инсан я, лугьузва хьи, Аллагь патал зи гьахъ, зи бурж вахце ман, гьа чӀавуз элкъуьрмир лугьузва. Ва яки мазлумди алакьзавай къуват авай инсандивай тӀалабзава хьи, залумдин зулум арадай акъудун куьмек тӀалабзава, вуна авуна кӀанзава. Ва гьакӀни чна лагьанай, Аллагь патал женнет ва яки женнетдиз мукьвалзавай амалар Аллагьдивай куьмек тӀалаб жеда. Ва эхирда, инсанриз масадавай тӀалабиз ихтияр авайдини, эгер игьтияж, зарурат авачиз инсанривай вичин мал-девлет гьакӀа артухарун патал тӀалабзаваз хьайитӀа, гьарам я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: чина са кӀусни як амачиз хкведа къияматдин юкъуз а инсан, вичиз пара авун патал инсанривай тӀалабиз, це лугьуз, мал-девлет кӀватӀзавайди. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. Ва имам Муслима гьадисда лагьанва хьи, мал-девлет артухарун ниятдал инсанривай тӀалабзаваз хьайитӀа, ада вичиз цӀай, куьз тӀалабзавайди я, кӀантӀа вичиз пара авурай, кӀантӀа вичиз тӀимил. Ва амма игьтияж аваз, зарури гьалда аваз инсанривай тӀалаб жедани, الله أعلم, яргъал хьун саламатвал я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудайтӀи: اليد العليا خير من اليد السفلى. Вине авай гъил агъанавай гъилинлай хийирлу я лугьудай. Яни вине авай гъил лагьайла гузвайди я, агъанавайди це лугьузвайди я. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: жуван хизандилай эвела башламиш ая, ва виридалайни хийирлу садакьа жуван игьтияжар кьилиз акъудайдалай кьулухъди, ахпа артух гузвай садакьа я. Яни жуван хизандал, аялрал харж авурдалай кьулухъ амукьайтӀа артухди гьам я виридалайни чӀехи садакьа. Вучиз лагьайтӀа имам Муслима гьадис авай чаз, виридалайни къиямат юкъуз залан, виридалайни хъсан садакьа жуван юлдашдал, аялрал харжзавай мал-девлет я. Имам Муслима гьадис я, Авф ибн Малик лугьудай сагьабади, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام присяга ганвай тир. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام мад икӀ лагьана: куьне присяга гудай туш лагьана Пайгъамбардиз. Адалай: يا رسول الله, чна присяга ганва лагьана. Мад кьвед лагьай сефер, пуд лагьай сефер, чна присяга гудай туш лагьайла, сагьабади лагьана: يا رسول الله, чна присяга ганва, амма мад, яни мад куьз присяга гун лагьайла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: Аллагь Тааладиз ибадат ийида лагьана ва са шейни адаз шерик гъидач лагьана, вад сефер вад вахтунда капӀ ийида лагьана ва муьтӀуьгъ жеда лагьана, ва гьакӀани ولا تسألوا الناس شيئا, инсанривай са шейни тӀалаб ийидач лагьана, заз присяга це лугьудай Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Ва и гаф ван атайдалай кьулухъ вичиз бязи сагьабайри аквадайла, деведаллаз, балкӀандаллаз гъилевай тӀвал, ланш, са шей аватайла, садазни лугьудачир лугьуда. Гьадалай хкадарна, эвичӀна, къахчуна акьахъ хъийидай тир. Садавай са шейни тӀалаб тийидайвал. Ибн Мажадин гьадис я, Савбана лугьузва сагьабади, Аллагь адалай рази хьурай. Вичиз лагьаналда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: заз са шей заминвал ая, яни гаф це ийидач лагьана. За адаз гаф гузва хьи, женнет жеда лагьана. И заминвал, и гаф нивай гуз жеда лагьайла, Савбана лагьаналда: за заминвал гузва, يا رسول الله. Пайгъамбарди лагьаналда عليه الصلاة والسلام: инсанривай са шейни тӀалабмир. Ва Савбана лугьузва хьи, балкӀандаллаз, деведаллаз гъиляй са шей аватайлани, къала а тӀвал вахце зав вичи лугьудачир лугьуда. Ва Бухаридин гьадис я: далудаллаз кӀарасар гъана базардал маса гун, гьадал яшамиш жун хийирлу я инсанривай тӀалабиз, бязибуру гуз, бязибуру гун тийиз жедайдалай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.